tapeudong-peudong tenda, tapeugét acara maulid nyoe kon perbuatan-perbuatan nyang rendah, wahai saudaraku sekalian, kon ibadat-ibadat nyang ubit, bahkan ini merupakan ibadat yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hana mandum-mandum manusia nyang geupeuudeb lé Allah uroe nyoe, mereka beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tidak sedikit manusia yang mereka hidup dalam lingkungan orang-orang mukmin, orang-orang beriman, tapi mereka tidak rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai pemuda-pemuda Islam, berbahagialah geutanyoe uroe nyoe tasambot, bisa tasambot dan taperingati hari lahirnya Nabi Muhammad. Dan bék tapike éléh, bék tapike amalan tapeugét maulid ini amalan yang kecil, jangan menganggap demikian, wahai saudaraku sekalian. Bék tapike tameugun mulai bunoe beungoh sampai seupôt, hék geutanyoe ka siuroe simalam, itu merupakan amalan yang rendah. Tapeudong-peudong tenda, tapeugét acara maulid nyoe kon perbuatan-perbuatan yang rendah, wahai saudaraku sekalian, kon ibadat-ibadat yang ubit, bahkan ini merupakan ibadat yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan pernah lôn buktikan, saudara. Pernah diundang dakwah di Desa Trienggadeng. Di Trienggadeng nyan na gampông Peuduek. Walaupun hana taduek, teutap geupeuduek troh keunan. Mungkin meunyoe geutanyoe uroe nyoe, ramé lôn tuan peugah-peugah haba bunoe dasar merdu peugah tu. Nyan Peuduek nyang keumpat. Pernah diundang di Desa Peuduek. Sigohlom lôn tuan dakwah, neukheun lé ureuëng Peuduek, lé Teungku Imum dan Pak Keuchik, "Abiya, tanyoe sigohlom tadakwah tameudoá." "Keu soe tameudoá, Pak Keuchik ngon Teungku Imum?" "Pernah bak thon awai," geupeugah, "na musibah di desa kamoe, Abiya." Nyoe Abiya pidato thon nyang keudua. Di desa kamoe na musibah besar. Peue teuma musibah? Na nam droe aneuëk miet nyang mantong muda-muda. Ipeugét acara maulid memperingati hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ipeuduek dakwah bak watée malam. Karena keubeutulan uroe nyan ka ujeuen. Iék saboh moto Panther. Nam mih ibeurangkat jak mita seukeum. Dalam peurjalanan watée iwoe jak puwoe seukeum nyan untuk diperingati hari lahirnya Rasulullah, untuk dipeugét acara maulid, acara dakwah. Musibah, keuceulakaan, meupok moto, mandum droe aneuëk miet nyan meuninggai dunia. Ureuëng gampông seuteulah keujadian nyan, tieb-tieb thon watée geupeugét acara maulid, geumeudoá ilée keu aneuëk miet nam droe nyan. Abiya tanyong, Abiya peugah bak ureuëng gampông, "Hai ureuëng gampông Peuduek mandum-mandum, hai masyarakat! Na pernah teubayang droeneueh, dubna lé ureuëng nyang ka maté beurokon di gampông nyoe? Dubna ureuëng-ureuëng hebat beurokon, ureuëng-ureuëng jak saf seumayang jamaah. Uroe-uroe malam na seumayang jamaah beurokon. Na pernah droeneueh meudoá lé sama saboh gampông tieb-tieb thon? Dubna lé ka ureuëng-ureuëng meuninggai beurokon di gampông nyan, hana pernah dimeudoá lé ureuëng meusaboh gampông lam tieb-tieb thon. Pajan cit tameudoá, 'et uroe 1 sampoe uroe 7, ka abéh ka tôb bab keu ureuëng nyan. Tapi pakon keu aneuëk miet nyoe, nyang nam droe nyang mantong muda-muda, nyang barô sithon meuninggai, mandum meusaboh gampông meudoá keupada aneuëk miet nyan tieb-tieb thon watée acara Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.